Kuv hnov lawv tias ib tug xib hwb los pem Suav teb no keej heev no, nws txoj lub zaj ntshis looj kiag, mus kawm. Kuv xav kawm kawg, kuv xav kawm lub. Tsis lub ko, lub ntawd haib haib os, mus kawm. Mus kawm, mus kawm. Tus xib hwb ntawd kuv keej tiag mas. Yog, nws keej heev. Kuv chim kawg, hnub kuv peb tham kuv nkauj Maiv Siab Dawb, tseem muaj ib yawg thaub lawv cav keej plaws tuaj ke kuv, nws ke tsis noj, nws kom wb pais, nws qhia tsis kuv, nws qhia tag kuv xav nws qhia, wb mus txog kiag nws kuv fob kiag av ces kom nws tus ntawd txoj koj tus xib hwb ntawd. Kuv sab no ces kuv npua ntshav kuv khiav tsev ces kuv nkauj ntawd kuv tsis pais tham li. Wb kawm kom txawj wb mam li pais tham. Nkag, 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 nce no. Kuv loj tshaj kuv tias nkag nkag. Nyias, muaj niam qhov ces yus mus nyias. Pom hais lus nyuaj yom. Tus ntawd, tsis tus ntawd. Puas txawj qaib tau ntawd? Txawj, nws cov koob keej heev cov koob na. Pais. Kuv coj tus npawg tuaj, thiaj lub lawv yaj, yog thiaj pom lawv, yog no npawg Hmoob Lauj. Hmoob Lauj puas yog? Mam qhia lub mav txhom rau koj. Hmoob Lauj yog Hmoob Yaj Yaj lawm mas txhom zoo tshaj plaws, tseem tshaj tus npawg no, tus lub noob no. Tus lub noob no cov mab tas thiab na. Zoo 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 zoo, mab tsis mam tham zoo zoo. Zoo zoo, tsis ntshai na. Pom tshawv koj ua tsis ua sav li yog. Ua pom khawb tag xwb koj kawm pw pem yim pw lais lais zaum cov muaj ua nyuj muaj pom tag mus no na. Zaum lub rooj fab tais no xwb los. Nqe los zaum no, wb zaum koj, twb yog. Tsis yog kuv xib hwb kuv zaum no. Wb yog lub noob, wb yog zaum koj twb yog. Tsis yog neb zaum koj, neb yuav tuaj kawm dab tsi tiag tiag? Wb tuaj kawm teb tau, neb yuav tuaj tham kuv tus Maiv Siab Dawb, muaj yawg thaub ntawd lawv cav tshaj plaws kawm tag los thaub ntawd. Nws ke tsis yeej kuv tus nkauj ntawd kuv twb coj mus pag pag no, ces muaj yawg ntawd tuaj ke, yawg ntawd caj kuv ntawm hauv vaj, yawg ntawd twb ncig kuv sab no ces kuv ntxhov ntshav kuv lub dab luas ces kuv khiav tsev tus nkauj kuv tsis tham li. Ces xav tuaj kawm mus ntsis ntawm koj kom txawj ces kuv yuav rov mus tham tus nkauj ntawd dua. Tus ntawd nws kawm qhov twg los thiab npe hu cas? Tus ntawd kawm pw pem ho, ub, yim pw lawm, tus ntawd lub npe hu tias Nab Qab Pas Ceeb Khe, tiam sis nws lub npe hu tiag hu Tub Txhav Xeem Hmoob Lis. Lawv hu tias Txhav Txhav no, kuv xav Txhav Txhav lawv hais os, kuv nws tsis txhav, kuv ces taw ces muag no lawm, nws pheej ntev ntev siab os. Li koj xwb. Thaum koj xwb. Thaum koj ces wb nyob pem ces nws kawm lub hoob hiab, tsis yog, nws kawm lub hoob sib ntaus pug tim, yim pum mas muaj ob lub npab ob lub khem os. Ob lub khem mas ib lub khem hu, yim pum cov lus mas lawv hu nploj nplej no mas lub khem, lub khem no mas yog lub khem pem toj, ho lub khem nploj no mas yog lub khem nram hav no ces peb kawm lub dab tsi ne, pem toj lub, lawv kawm lub khem nploj nram no. Tab sis tus xib fwb qhia lawv nrad mas yog kuv tus lub noob thiab, tab sis kuv qhia rau nws ces nws mam qhia koj cov nrad. Tus ntawd mas tsis ntshai li, yog Hmoob Lis na, Hmoob Lis xwb mas. Yog, mam qhia lub me koj, ntawd mas tsis nyuaj, Hmoob Lis na. Hmoob Lis mas, Hmoob Lis me xwb, nyuam qhuav 2 kiv ces nws pw nthi xwb na. Yog koj xav ntaus nws mas tsis nyuaj li os. ris xwb yom, nws yog hnub li. Yog, lub maiv hle ris ko mas kuv paub tshaj plaws. Lub maiv hle ris ko mas peb kawm tus Yiv Poom teb mas, tus Yiv Poom teb mas yog maiv hle ris yog kuv tus lub noob twb qhia kuv thiab, kuv peb tug kwv yau twb qhia kuv thiab no. Lub maiv hle ris mas kuv peb tug kwv yau twb qhia kuv mas tsis txawj li. Es koj twb txawm siab lawv tseem qhia koj thiab. Kuv peb tug kwv ntawd yog peb tug me zog kuv, tab sis lawv qhia kuv. Lawv kuj hais tshaj koj yog. Lawv tsis npaum kuv. Ua saib os, ua saib. Yog neb xav sim ces tau mas. Ua saib, kuv xav mus ntaus tus tsag. Ua hauv no nrad saib no. Hnub li pas khe, hnub cas ntev ntawd. Li koj mas tsis nyuaj. Nyob tom koj tos. Nyob tom koj tos na, ntsia na. Ntsia zoo zoo os. Neb ntsia zoo zoo os. Yog kuv tus ntawm no ua lub maiv hle ris na. Lub maiv hle ris ces yog tias lawv hnav khawm na, koj daws kiag no ces koj hle kiag no. Yog tias lawv hnav lub ris xuab ces koj cia li hle kiag no. Tab sis tsis ntshai, kuv qhia maiv hle ris. Vim tias kuv yog ib tug Hmoob Hawj, vim tias kuv Hawj heev na. Nyuj kav coob no kuv muaj tas hauv no li os. Kuv Hmoob Hawj, koj saib, ntsia zoo zoo os. Lub maiv hle ris yog lub maiv no. Ntsia os. Ub, cas lub niag pob zeb no tseem daws koj teb. Ua, mob rau. Xib hwb, koj cov niag tes tais hle ris na, es koj ua na, khwb nplog tau dhia. No no, na, tau qhov twg nyob, koj tseem na, no, qe neeg kab kab, koj no mas tsis kab. Qhab nas kuv twb tsis tau kawm, kuv twb kawm tshaj koj, kuv twb ua cov muag kiv kiv no. Txhob koj, koj txaj muag, sawv sawv sawv. Kawm lawm, tsis kawm, tsis kawm lawm. Kawm, twb xiam kuv cov qhab qhia nej ne. Koj es los nyuj. Kuv yuav cas los na. Kawm los tsis keej yom. Kawm mas. Kawm. Koj puas xav tham nkauj? Kuv xav, vim tias kuv Hmoob Hawj ne. Nws tsis muaj koj tsis tso pov thiab. Ua, tseem txhawb kuv thiab ntsej muag.